Булларбат Эрэ Кыл муннуктан Павел Друзьянов, Чурапчы уонна Көх муннуктан Юрий Копырин. Эмиэ Чурапчы, икки Чурапчы уолаттара бэйэлэрин утары таҕыстылар, бес спортсмен хаалла. Онон да билин ытыы кишилэр буолара дьэ хас биирдии хапсыһыы буолар. Бу эргийгэ Айсен Семенов анньанна. Бу кэнниттэн дьэ Яков Дмитриев уонна Артем Дьяконов киирсиэхтээхтэр. Онон дьэ икки Кэбээйи уолаттара, икки Чурапчы уолаттара киирсэр эргийдэрэ өттө улахан эппиэтинэстээх. Онон дьэ түһүлгэ тугу көрдөрөр эбит. Оо, дьара Юрий Копырин атаҕар хаппаата. Павел Друзьянов уонна Оо! Дьэ доҕо Юрий Копырин хапсаҕайга өһүттэ кылаастаах спортсмен буоларын дакаастаан Павел Друзьяновы кыайда. Мурунан 33 сыйы очкотугар 5 сыйы очкотун алта көрдө.